Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā! Mōrena pāpā rākau! Kia ora! Ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kei te aha koe e? Kei te haka ahau, Kōkā! Kei te whakamahia e i te paruma hei taiaha. Tō auaha hoki e! Kei te mōhio rānei koutou ko wai ngā atua o te haka? Ko Tāne Rore? Ka pai ū, ko Tāne Rore. Kōkā, ko wai te atua o te taiaha? Ko Tūmatauenga te atua. Ko ia te atua o te pakanga, o ngā rākau whawhai o mua pērā i te taiaha me te patu. Wow! Kai te hiahia mōhio au me pēhea te mau taiaha! Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! I rongo ahau e wānanga ana koutou mō Tūmatauenga. Me haere koutou ki a Pāpā Rākau. Kei a ia ētahi kōrero mā koutou. Ka rawe tērā whakaaro waeawao. Hoake tātou. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Me pēhea taku āwhina i a koutou i te rangi nei? Kai te mōhio koe mō te mau taiaha Pāpā Rākau? Āna e! Tēnei mea te taiaha, he rākau nā Tū. Ka hangaia ki te rākau. Pēnei i au nei. He ūpoko tōna, he taharua te arero, he mata aronga rau, he roa te tinana. He rawe ki a au te mau taiaha. E pai ai to mau rākau, me ako ētahi waewae nuku i te tuatahi. Kia ora mā! Tōaitia taku kupu Ngāti Tākaro, waewae nuku. Waewae nuku! Karawhiua! Hoits! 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 Ha! Kei runga noa atu koutou, kia tirohia o tātou hoa. Kia mai! Ka pai, tama mā. Koutou hoki, kōtiro mā. Ka mau kē te wehi. Inā te maea o te tū, arā! te parakatihi koutou, ka toki hoki koutou ki tēnei momo mahi. Tēnā koe Pāpā Rākau! Kei te hiahia a Moa ki te kawe atu i a koutou ki tana wānanga. Tēnā hoki koe, Moa! Ka pai tonu hei wheakotanga mā koutou. Kia karakia tātou. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ka pai! Ha! Kei te tino hīkaka ahau! Rehe kō! Kua tae mai tātou ki te wānanga! Yay! Wow! He tokomaha ngā hoa i konei! Tirohia tā rātou mahi! Oh! Tino pai tā rātou mahi! Ā tōna wā, ka eke koutou ki tērā taumata. Koirā te whāinga. Kia tīmata a tātou mahi! Tīkina he rākau, ka whakarārangi mai. E! I tō ngākau nui ki ēnei mahi, kei te hiahia mau taiaha koe? Āe, kua roa au e hiahia ana ki te mau taiaha! Kia rite mai Ngāti Tākaro! Waewae nuku! Waewae nuku! Karawhiua! Hoits! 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 Ha! Kei runga noa atu koutou Ngāti Tākaro! Tō māia hoki, e! Oh, tēnā koutou, otirā, tēnā koe Moa! Ngahau ana ngā mahi! Nōku te whiwhi e hoa mā! Kia whakanuia e tātou, he wai! Rehe kō! A, pekepeke. E, whirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. O, Whiua ō hope, ū, e haka! Tamariki mā, homai te kaha, whai mai tēnā me kanikani. A, pekepeke, e, whirihia ō ringa, i, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha, Whai mai tēnā me kanikani. Oh, whiua ō hope, ū, e haka! Tamariki mā homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Tamariki mā homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora, Kōkā! I kī mai tētahi manu kua ākona e koutou he kupu hou. Āna, Kōkā, i ako mātou i ētahi āhuatanga o te taiaha. Kia tuhia e tātou te kupu hou. T, A, I, A, H, A. Tai, a. te karanga a Pāpā Rākau ki a koutou. E noho rā, Kōkā! Kia ora anō Ngāti Tākaro, te āhua nei i tutuki i a koutou ngā mahi o te rā. Āe! Kia whakanuia! Karawhiua. Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. I ako hoki koutou mō ngā rākau a Tū. Ako koutou mō te atua a Tūmatauenga. Nā Moa koutou i whakaako ki ētahi waewae nuku. Ka kawea koutou e Moa ki tana wānanga mau rākau. Ka ea te hiahia o E ki te mau taiaha. I ako hoki koutou ki te tuhi i te kupu o te rā. T, A, I, A, H, A. Taiaha! Kātahi te rangi hirahira ko tēnei e hoa mā. Whakatutuki pai te akoranga a te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie. Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, Ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! A, E, I, O, U, U, Ku, M, N, P, R, T, U, V. Tākaro Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Kei te aha koutou Ngāti Tākaro? Kei te whakapai i te papa tākaro. Kua paruparu katoa i te kaha pupuhi o te hau. Ko tāku mahi he kohi i ngā rau. Ko tāku he kohi i ngā peka. Ko tā māua ko Ō he muku i ngā pou kia mā. Ka rawe tā koutou tiaki i te papa tākaro, Ngāti Tākaro. Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! He pānui tāku! He taonga tā Pāpā Rākau mā koutou! Ooh, he taonga! Ākene, he putiputi ātaahua. Ākene, he kai mō taku puku. Hei aha te kimikimi? Mā Pāpā Rākau e whāki atu. Tika tāu, Kōkā! Hoake tātou ki a Pāpā Rākau! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! I whai hua te whāki atu a Waea Wao he taonga āku mā koutou. Ooh, he aha te momo taonga Pāpā Rākau? He taonga i ahu mai i a Rongomātāne. Ko tā koutou mahi he tiaki, ka āwhina ki te whakatipu i te taonga. Ooh, he kaupapa hirahira! Anei, he kākano. Ooh, he aha te momo kākano, Pāpā Rākai? Taihoa koutou ka kite. Anei ētahi taputapu hei āwhina i a koutou ki te whakatō i ngā kākano. Tēnā koe i ēnei taonga, Pāpā Rākau. Engari, me pēhea te whakatō kākano? Mā ō tātou hoa i te kāinga e whakaatu mai. Me whai tā rātou tauira. Tuatahi, ka karia he rua iti ki te whenua. Tuarua, ka hoatu te kākano ki te rua, ka tanu ai ki te oneone. Tuatoru, ka ringihia atu he wai ki te oneone. Anā ia, me pērā te whakatō kākano. Waiho ngā kākano kia rongo i ngā hihi o Tama-nui-te-rā. Taihoa ka tipu mai ko tētahi rākau. Yay! Mīharo ana Ngāti Tākaro. Nā, haere koutou ki a Kōka ki te tiki wai. Ka pai, Pāpā Rākau! Hoake tātou ki a Kōka! Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōka taha, Tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Kei te aha koutou? Kei te whakatō i ā mātou kākano ki te taha o te papa tākaro, engari me mātua whāinu ki te wai. He tino wāhi tērā mō ā koutou kākano ō, he haumako te one o reira. Whakakīia tā koutou hue i taku puna. Ngā mihi Kōkā! Kāti, me tīmata ngā mahi. Tuatahi, ka karia he rua iti ki te oneone. Ugh! Titiro ki aku ringa, kua paruparu katoa! Tuarua, Ka hoatu te kākano ki te rua, ka tanu ai ki te oneone. Ka toru, ka ringihia he wai te oneone. Mahi whakamutunga, Ka waiho te kākano kia rongo ai i ngā hīhī o Tama-nui-te-rā. Wow! He aha taua momo tipu? He rākau! He kauri! Pērā i a Pāpā Rākau. Ka nui te aroha ki a Pāpā Rākau. Kua tupu ināianei ko Pēpē Rākau. Yay! He pēpē rākau! Kua paruparu katoa o tātou ringaringa. Me horoi! Hopiki te ringa me whakapā te wai Horoia ō ringa kia tino mirumiru Te wai ngā matimati ki raro matikara Te waewae o Kōnui e Te waewae o Kōnui e Horoia atu te hopi Me ngā mirumiru Te waenga matimati ki raro matikara Te waewae o Kōnui e Te waewae o Kōnui e Katia te wai Kia maroke ngā ringa A waenga matimati a raro matikara Te waewae o Kōnui e Te waewae o Kōnui e Te waewae o Kōnui e. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. I kite koe i ā mātou kākano, Kōkā. He kākano kauri. Taihoa ka tipu hei rākau nunui Pērā i a Pāpā Rākau. Tau kē a koutou mahi i te rangi nei Ngāti Tākaro. Tēnā koe Kōkā. Kia tiro ake tātou ki te kupu o te rā. K A K A N O Ka Ka No. Kākano! Tino mātau a Pāpā Rākau ki te hoatu kākano kauri mā koutou. Me hoatu tonu he wai ki te kākano kia tipu ai hei rākau. Kai te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Haere rā Ngāti Tākaro. E noho rā Kōkā! Kia ora anō Ngāti Tākaro, te āhua nei i tutuki i a koutou ngā mahi o te rā. Āe! Kia tīmata te tipu o te kākano hei rākau, kua tapaina ko Pēpē Rākau. Kātahi te ingoa rangatira mō tā koutou rākau Ngāti Tākaro, kia whakanuia ki te waiata. Karawhiua. Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. I te whakapai papa tākaro koutou i te ata nei. Ka tīkina mai e koutou ngā kākano i au. Ka whāia e koutou ngā tohutohu. Tuatahi ka karia he rua. Ka hoatu te kākano ki roto, ka ringihia atu he wai. I ako anō koutou ki te tuhi i te kupu kākano. Ka, ka, no. Kākano. Kātahi te rangi hirahira ko tēnei e hoa mā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kei te aha koutou i te rangi nei? Kei te titiro māua ko O ki ngā putiputi ātaahua nei. He aha ngā tae e kite ana kōrua? He kōwhai, he waiporoporo. He kākāriki hoki. Anei ō, he putiputi whero kei konei, pēnā i a koe. Tēnā koe e. Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! He karere tāku! Ko te huritau o Pāpā Rākau i te rangi nei. Ka huihui mai ngā kararehe katoa o te wao ki te whakanui i tana rā. Ka tino ohorere a Pāpā Rākau, kua oti tana perehana te whakatau. E tika ana kia whakanuia a Pāpā Rākau? He pai ki a ia te whakakai hei whakarākei i ōna peka. He whakakai? Āna! He taonga whakarākei ka hangaia ki ngā hua o te taiao. Me whakamahi pea ko ēnei putiputi ātaahua. Ka rawe te whakaaro o He putiputi hei tohu i a koutou o Ngāti Tākaro. Kāore he putiputi kahurangi. Kaua e pouri i, kāore e kore ka kitea he putiputi kahurangi, me pātai a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, ngā. Ngāti Tākaro! Kua tae mai koutou! Kia ora Pāpā Rākau! Me pēhea taku āwhina i a koe i te rangi nei? Kei te mōhio koe kei hea tētahi putiputi kahurangi? He putiputi katoa ā mātou, hāunga a E. Kāore i tua atu i te ātaahua o te putiputi kahurangi. Kei ngā pae maunga anake ngā putiputi kahurangi. Kaua e māharahara E, kāore roa ka whai putiputi koe. Mā hea atu tātou haere ki ngā pae maunga? Mā pū koutou e kawe. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. Me karakia tātou i te tuatahi. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Haere rā Ngāti Tākaro! E noho rā Pāpā Rākau! Kātahi te rangi whakahirahira ko tēnei. Oh, āna e Pū, ko te huritau o Pāpā Rākau i te rangi nei. Auē, kāore tētahi i whāki mai. Kāore aku taonga māna. Kei te pai, e Pū. Ka tuhia tō ingoa ki tā mātou perehana. Tēnā koutou i tō koutou whakaaro nui. Pū, kei te kite au i ngā pae maunga. Kua tae mai tātou ki ngā pae maunga. Kia kanohi hōmiromiro tātou. Kua kitea e koutou ētahi putiputi kahurangi? Kāo, kāore anō, ā? Kua kitea e au, kei konei ngā putiputi kahurangi. Ka rawe Ngāti Tākaro, kua pai te hanga pare ki ngā putiputi. I tutuki i a koutou! He whakakai tino ātaahua! Yay! Oh, kei te tere pau te wā! Me hoki tātou ki a Pāpā Rākau. Hari huritau, Pāpā Rākau! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Nā Kōkā te kōrero, he pai ki a koe te whakakai. Ka hangaia e mātou tētahi māu. He putiputi hei tohu i ia patupaiarehe. Te mutunga kē mai o te ātaahua. Nā whai anō i pātai ai koutou mō ngā putiputi kahurangi? Kāore mātou i pīrangi kia mōhio koe. Tēnā rawa atu koutou Ngāti Tākaro. Kia whakanui tātou ki te waiata. Kia ora tamariki mā, matika mai. Kia kori tātou, me kori tonu, kia pau tō hau. Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, karu, taringa waha me te ihu, mā te ngā pakihiwi turi mātiwai. Mātenga, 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 whakakia ki te mātauranga. Pakihiwi, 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 uma ki waho kia kitea tō ihi. Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, karu, taringa waha me te ihu. Whatia, whatia. Ringa, ringa pākia. Tūri whatia. Matiwae, matiwae, matiwae. Kia rite mai ra, kia tere te whai. Mā tēnā pakihiwi turi matiwae Mā tēnā pakihiwi turi matiwae Karu, karu ngā waha me te ihu Mā tēnā pakihiwi turi matiwae Mā tēnā pakihiwi turi matiwae. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. Te mutunga mai o te hirahira o tēnei rā, ka rawe a koutou mahi. Tēnā koe kōkā, i tika tō kōrero kia whakanuia a Pāpā Rākau. Koia rā, ka rawe tā koutou whakanui i a ia ki te whakakai, kia tuhia e tātou te kupu o te rā. Wh, a, k, A, K, A, I. Wha, ka, kai. Whakakai. Kei te karanga a Pāpā rākau ki a koutou. E noho rā kōkā. Tēnā anō koutou i ā koutou pukumahi i te rangi nei, Ngāti Tākaro. E pai ana Pāpā rākau. Koinei pea taku tino huritau o aku rā katoa. Yay! Kia whakanuia ā tātou mahi ki te waiata. Karawhiua. Kia tiro ake tātou ki ngā mahi o te rangi nei, te rā o taku tino huritau. I hiahia hanga whakakai koutou ki o koutou tai katoa. Heoi, kāore i kitea he putiputi kahurangi. Ka haere koutou ki ngā pae maunga, ka kitea he putiputi kahurangi i reira. Ka hangaia e koutou tētahi pare ka tukua mai ki au mō taku huritau. I ako hoki koutou me pēhea te tuhi i te kupu o te rā. Whā. Ka. Kai. Whakakai. Kātahi te rangi whakahirahira mō tātou katoa. Whakatutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kei te aha koutou? E pāinaina ana i ngā hihi o Tama-nui-te-rā. Titiro kōkā, kua kite au he rimurimu kei te whakamahi hei ārai atu i te rā. Tō koi hoki e. He pai ki au ngā rā pēnei o te raumati. Kia tūpato, kaua e roa rawa te whāina rā, kei whakapaka koutou. Kei te mau pani ārai koutou? Āe, kōkā! Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! He karere tāku! Kua maroke ngā puna wai i ngā pae maunga. Kei te mate inu o koutou hoa i reira. Ka kī anō ngā puna wai i te ua apōpō, engari me inu wai rātou i tēnei rangi tonu. Ngāti Tākaro! Mā koutou e kawe wai atu ki a rātou? Āna, kāore he raruraru. Taihoa i, me pēhea tā tātou kawe wai ki ngā pae maunga rā anō? Ka pai te pātai, e? Aini pea, he whakautu tā Pāpā Rākau. Hoake tātou ki a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Me pēhea taku āwhina i a koe i te rangi nei? Kei te mate inu ō mātou hoa i ngā pae maunga. Kua maroke katoa ā rātou puna wai. Ka aroha rātou, kia tere tonu te kawe wai atu ki a rātou. Koirā te hiahia, engari me pēhea tā mātou kawe wai atu ki ngā pae maunga? Taihoa e! He aha tēnā kei ō ringaringa? Oh, tēnei mea, he rimurimu i kitea e au i te onepū. He pai hei ārai atu i te rā. E, ehara tēnā i te rimurimu noa, he rimurapa. He aha rā te rimurapa, Pāpā Rākau? Kia tiro ake tātou. He momo tipu nō te moana. I ngā wā o mua, i whakamahia e ō tātou tūpuna hei pōhā, hei pīkau kai, hei pīkau wai māori hoki. E! Whakakīia te rimurapa ki te wai māori. Kua oti! Kua whai pōhā wai, engari, mā hea tātou haere ai ki ngā pae maunga? Mā pū koutou e kawe. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. Me karakia tātou i te tuatahi. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Haere rā Ngāti Tākaro! E noho rā Pāpā Rākau! Kāore e roa, ka tae atu tātou ki ngā pae maunga. Tirotiro ki te nui o te hua o te whenua! Wow! E tata atu ana tātou ki ngā pae maunga. Kia mau ngā te tākaro! Kua tau pai tātou ki ngā pae maunga. Ā, kei hea te pōhā? Kei konei, kei au! Ira, arā ō tātou hoa! Kia ora Ngāti Tākaro, kia ora e Pū. Tēnā koutou e hoa mā, i rongo mātou kua maroke ā koutou puna wai. Tino kino te wera, kāore he wai hei inu mā mātou. Oh, kaua e māharahara, i hari pōhā mai mātou e kī ana i te wai māori. Haramai ki te inu wai māori mō koutou. I te tino mate inu mātou, kua ora anō mātou i a koutou Ngāti Tākaro. E mihi ana Ngāti Tākaro. Ira, he kapua! Kua kore e kaha te whiti mai a Tama-nui-te-rā. Hurā! Ah, kia whakangā tātou! Kia whakanuia tātou ki te waiata! A, pekepeke. E, whirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. O, whiua ō hope. U, e haka. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. A, pekepeke. E, whirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. O, Whiua ō hope, ū, e haka! Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tērā, me kanikani. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tērā, me kanikani. Aia! Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. Te mutunga kē mai o te wera, nē rā Ngāti Tākaro. Tino wera kōkā, e heke ana te werawera. Waimarie mātou i te pōhā i whakakīia ki te wai māori. Ka wani kē Ngāti Tākaro kia tuhi e tātou te kupu o te rā. H O H A Pō Hā Pōhā. Kai te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Haere rā Ngāti Tākaro. E noho rā Kōkā. Kia ora anō Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākau. Kia whakanuia tātou ki te waiata. Karawhiua. Ātaahua Ngāti Tākaro, kia tirohia ake tātou ki ngā mahi o te rangi nei. I kī mai a Waea Wao, kua maroke katoa ngā puna wai i ngā pae maunga. E mate inu ana ngā hoa i reira. Ka whakakīa ngā pōhā ki te wai māori, ka kawea atu hei inu mā rātou. I ako hoki koutou ki te tuhi i te kupu o te rā. Pō. Hā. Pōhā. Inā te rangi whakahirahira. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, Ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! E aha ana koutou i te rangi nei? Kei te waiata mātou. Anei taku rangi. A, E, U, Me he manu tīoriori. Ko wai tēnā? Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! He panga tāku ma koutou! Ooh, he panga! He taonga puoro ahau, mā te taiao kē au e whakatangi, kaua mā te tangata. E kore koe e kite, e rongo i au i rō whare, kei waho kē au e iri ana, e tangi ana. Anei taku tangi. Ko wai ahau? Oh, kāore au e paku mōhio. Me autahi. Kei te mōhio koe, Kōkā? Tino kore nei i. Aini pea he āwhina kei a Pāpā Rākau. Hoake tātou ki a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! He aha tā koutou mahi i te rangi nei? I homai panga a Waea Wow! Māu mātou e āwhina ki te whiriwhiri i te panga? Me whakamātau e tātou katoa. He taonga pūoro taku momo! Mā te taiao kē au e whakatangi, kaua mā te tangata. E kore koe e kite, e rongo i au i rō whare. Kei waho kē au e iri ana, e tangi ana. Anei taku tangi. Ko wai au? Hmm, kotahi noa taku kōwhiringa. I pēnei te tangi. Āe! Kei te tika! He aha taua momo taonga puoro pāpā rākau? He hautangi. He hautangi? Kei te hiahia ahau ki tētahi hautangi? Iri mai ana tēnei taonga puoro ki waho o te whare. Mā ngā hau a Tāwhirimātea ia e whakaoho. Ehara i te mea me kaha te pupuhi o te hau e rangona ai te reo rōreka o te taonga nei. Tēnā, kia tirohia e tātou ngā hautangi a ō tātou hoa. Kei te tino hiahia ahau ki tētahi hautangi. Kaua e pōuri, mā Tāwhirimātea koutou e ārahi ki ngā hautangi. Ki te āta whakarongo koutou, ka rongo koutou i tana tangi. Me whai ko tērā e kitea ai. Tēnā rawa atu koe Pāpā Rākau. Me karakia tātou i te tuatahi. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Kia haumaru tā koutou haere. I noho rā Pāpā Rākau. Hei, kei te rongo ahau i te oro o te hautangi. E tata atu ana tātou ki te whare o Māmā Moa. Kia ora, Māmā Moa! Tēnā koutou Ngāti Tākaro, e aha ana koutou i tēnei taha o te ngahere? I homai panga a Waea Wao i te rangi nei. Nā Pāpā Rākau mātou i āwhina ki te whiriwhiri he hautangi. I whai mātou i te tangi o te hautangi. Ka tae mai mātou ki konei. I tae mai koutou i te wā tika. Kei te kimi āwhina hoki ahau. Kua taka tētahi o aku hautangi. Mā tētahi o koutou pea e whakairi mai anō? Tēnā rawa atu koutou Ngāti Tākaro, nā ō koutou ringa āwhina, anei tētahi hautangi mā koutou. He rite ngā tae ki ō tātou. Ngā mihi nui hoki ki a koutou Ngāti Tākaro. Kia whakanuia tātou ki te waiata! A, pekepeke. E, whirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. O, whiua ō hope. U, e haka. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. A, pekepeke. E, whirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. O, whiua ō hope. U, e haka! Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. Tēnā koutou ngā manu tīoriori o te wao. Kia ora kōkā. Kua kite koe i tā mātou hautangi? Te ātaahua hoki, ū. Te āhua nei i rawe tō koutou rā. Āe marika! Tēnā, kia tuhia e tātou te kupu o te rā. H, A, U, T, A, N, I. Hau, ta, ngi. Hautangi! Kei te karanga a Pāpā rākau ki a koutou. E noho rā, Kōkā. Kia ora anō rā Ngāti Tākaro, Inā te pai o ā koutou mahi i te rangi nei. Āe rawa atu, Pāpā Rākau. Kia whakanuia! Karawhiua! Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. Ka waea mai a Waea Wao he panga tāna mā koutou. Ka āta wānangahia te panga nei, kātahi ka taka te kapa, he hautangi. Ka whāia e koutou te tangi a te hautangi, ka tae ki tō māmā moa. Nā koutou ia i āwhina. Ka hoatu hautangi ia mā koutou. I ako hoki koutou ki te tuhi i te kupu o te rā, hau, ta, ngi, hautangi. Inā te rangi whakahirahira! Whakatutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! Ko te reo te take.